L'eau a façonné durablement le paysage de la région. Outre l'omniprésence du Blavet, le climat océanique associé au relief accidenté et au sous-sol imperméable explique la variété des milieux. Rivières, ruisseaux, marais, sources, étangs. La langue bretonne a traduit et caractérisé cette diversité et les spécialistes de la toponymie nous en donnent la clé. Notre aperçu des lieux évoquant l'élément liquide à Inzinzac-le-Christ restera superficiel. Pour une approche plus fine de cette mosaïque, un passage par la microtoponymie enregistrée dans les cadastres se révèle incontournable. Commençons par les eaux vives, les rivières et ruisseaux dont le chevelu irrigue le territoire avant d'alimenter le Blavet. Cette eau courante, Dour ou Deur, en breton vantais, apparaît au nord-ouest de la commune, au pont d'Eur Hir, le pont des longues eaux, sur le chemin de Callan. Certains cours d'eau à fond pierreux étaient franchis à pied sec, notamment le Blavet avant sa canalisation. Un passage à gué se nommait Rodouette, en moyen breton ancien. C'est l'origine du village du Rudette, point de franchissement probablement très ancien. Les eaux dormantes et lieux humides prennent des formes multiples, au vocabulaire précis et imagé. Guern désigne le marais et aussi le lieu planté d'Aulne. On l'identifie à Polverne, autrefois Porsenguern, le manoir de l'Aulnay. Les étendues liquides, du trou d'eau à la mare, sont rendues par le mot poule, qu'on a dans Poulervenot, la mare d'un dénommé Hervenot. Au-delà, voici l'étang, Stank, dans Stangerguenik, Stangergloer et même Stanven, Stankven en 1790. Le terme loch est plutôt caractéristique des étangs côtiers, mais il désigne parfois un pré inondé, peut être le cas dans Quetloch, le bois de l'étang ou de l'étendue humide. L'eau qui surgit, qui affleure en un point donné, peut prendre la forme d'une source, Mamen, au lieu dit Pratervamen, le pré de la source. Une source vaguement aménagée devient fontaine et explique les multiples fetan, issus du latin fontana, en passant par le vieux breton funton. Dans Fetanvaadek, Fetanrduin, Fetanser et quantité d'autres lieux de la commune. Enfin, le puits, élément tellement valorisé dans l'architecture rurale, appelé Peuns, se retrouve au village du Puy, Kerpens. Les constructions et aménagements divers autour de l'eau ont apporté leur lot de toponymes spécifiques, tels Goret, présent autrefois en de nombreux lieux du cours du Blavet, et signalant un barrage pour capturer et exploiter les poissons migrateurs. L'indispensable pont, ponte en breton, est un emprunt au latin pontem. Il fourmille dans la toponymie bretonne, comme à Inzinzac-le-Christ, au pont Yvon, pont Trescott, pont Planche, pont Conan, pont Riotte, pont du Quédic, etc., etc. Faute de pont, on pouvait, en certains points du Blavet, emprunter un bac pour atteindre l'autre rive, en particulier près de l'actuel pont Neuf. Le champ où le passager prenait l'embarcation se nommait Parc en Trech, le champ du passage. Sur la rive opposée, côté Languidic, serait-ce la barge du passeur qui affleure dans le nom du lieu-dit Stangerhobal, Archobal, désignait localement une gabarre.